Mv baac norm leiz-baaix yie gorngv taux gorngv ceix kuv jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc ninh liepc jiu-baang. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor juangc jienv ceix dongh ninh liepc wuov norm jiu-baang, benx kuv nyei jiu-baang. Mbuo mienh mv haih gorngv oc, growing a great church, ceix kuv jiu-baang hnangv haaix nor. Yiem Gong-Zoh Sou maaih yietc yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Gong-Zoh Sou da'9 zaang 31 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv deix jauv jiex liuz, haaix deix jauv oc, dongh Baulo fai Saulo dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, ninh zorqv jienv sou oix mingh hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh goiv yienc ninh hnyouv daaih oc, ninh sienx Tin-Hungh daaih. Ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz dongh mv deix jauv jiex liuz, yiem Yu^ndie Saengv, Gaa^li^li caux Saa^maa^lie Saengv nyei jiu-baang duqv douc baengh orn nyei yiem. Singx Lingh yaac tengx liepc wuonv jiu-baang, yaac bun hiaangx jienv faaux. Dauh dauh yaac gamh nziex Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo jiu-baang oc, mv daan gorngv haih hiaangx jienv faaux, haih hlo faaux oc, weic zuqc mbuo dauh dauh mienh gamh nziex Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh oc. Mbuo haih hiaangx faaux naaic haih hnangv nor hnangv. Wuov zuqc hnangv nor mbuo gorngv taux gorngv jiu-baang wuov joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Gorngv jiez gorn waac, jiu-baang naaic haaix nyungc oc? Jiu-baang naaic haaix nyungc dongh joux waac naaic mbuo lorz gorngv taux jiu-baang. Mbuo weic haaix nyungc oc? Mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang, mbuo caux yiem naaiv maaih jiu-baang. Mbuo naaic hnangv nor haih liepc fai hnangv nor haih ceix dongh Tin-Hungh liepc wuov norm jiu-baang. Mbuo hnangv nor haih maaih dongh wuov benx kuv jiu-baang nyei mienh. Jiu-baang wuov joux waac da'yietv oc, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo lorz gorngv taux mingh jiu-baang fai mingh church. Jiu-baang wuov joux waac naaic yiem naaiv Ging-Sou oc, da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 24 yiemc. Jiu-baang wuov joux waac naaic maaih eix leiz gorngv benx sin oc. Jiu-baang naaic benx sin hnangv mbuo nyei sin nor. Tin-Hungh nyei sin, Giduc nyei sin, Yesu zoux m'nqorngv, mbuo benx sin oc. Sin naaic yietc nyungc maaih nyungc nyei zoux. Mv joux waac naaiv gorngv jiu-baang benx sin maaih leiz gorngv yiem jiu-baang mienh naaic zuqc dauh dauh maaih buonc ninh mbuo ganh nyei gong zoux. Maaih nyungc zuqc zoux nyei oc, hnangv mbuo maaih camv nyei ziex nyungc. Aa, da'nyeic yie daaih gorngv muonc oc, maaih ziex nyungc jiu-baang nyei mienh nyei gong ninh mbuo zoux naaic mbuo maiv daaih hiuv oc. Mv baac mbuo mangc oc, ninh gorngv taux jiu-baang mv daan gorngv zoux sin hnangv, jiu-baang dorh daaih beiv taux siang-mbuangz. Jiu-baang beiv taux sin nor, sin naaic zuqc hnangv nor zoux gong nyei. Buoz maaih buoz gong, zaux maaih zaux gong, nzuih maaih nzuih nyei gong, m'zing maaih m'zing nyei gong, zaux maaih zaux nyei gong. Yietc nyungc hnyouv maaih nyungc nyei gong. Mbuo buatc lorqc, mangc mv buatc nyei naaic gong jienv gorx nyei gong. Yiem gu'nyuoz hnyouv nor mbuo mangc mv buatc, mv baac zoux gong jienv gorx mv fungc aqv. Zoux jiu-baang gorngv taux beiv taux sin, jiu-baang yaac beiv taux siang-mbuangz. Siang-mbuangz maaih leiz gorngv zuqc ziepc zuoqv nyei zoux cing-nzengc. Siang-mbuangz zuov jienv siang-laangh oc, zuqc zoux cing-nzengc nyei. Jiu-baang naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi jiu-baang naaic ninh hnangv nor haih benx, mbuo gorngv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang oc. Norm jiu-baang naaiv mienh gorngv, wuov, mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv maaih ziex norm jiu-baang nyei, mingh haaix ndau daaih sienx dauh Tin-Hungh haah? Weic haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang yie mbuo zuqc mingh naaic? Weic haaix nyungc mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang? Yie sienx gorngv se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou nor, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic, yiem gorn yie daaih gorngv taux mbuox mbuo taux ih zanc oc. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic, mbuo weic haaix nyungc mbuo maaih norm jiu-baang oc? Da'yietv oc, weic mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, yie sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc kuinx mienh daaih sienx Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zuqc mbuox mienh weic mbuo duqv sienx ninh Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuox mienh taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic nyungc jiu-baang nyei mouz deic naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnangv nor, da'faam nyungc oc, mbuo dorh sienx Giduc nyei mienh nyei lingh wuonh hlo yiem Tin-Hungh hnangv nor haih hlo, weic hoqc ei Ging-Sou, taaih Ziouv caux sienx wuonv Ziouv nyei waac. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mingh mbuox Tin-Hungh, mbuox mienh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hlo, mbuo hnangv nor hlo, mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc ei Ging-Sou, hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc taaih Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo hlo jienv mingh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, da'feix nyungc yie sienx gorngv jiu-baang nyei mouz deic, mbuo zuqc liuc leiz Tin-Hungh nyei mienh zoux Ziouv Giduc nyei gong weic ceix Giduc nyei jiu-baang. Naaiv biei diuc jauv, yie sienx gorngv mbuo yiem mbuo jiu-baang naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux oc, oix zuqc tong taux mv deix buo nyungc, biei nyungc, oix zuqc saax taux mv deix nyei, janx nyei waac heuc filter oc, oix zuqc saax taux mv deix mbuo zoux nyei sic yiem mbuo jiu-baang hnangv mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix maaih Easter outreach, Yesu paan nangh nor, mbuo oix juangc jienv mbuox mbuo nyei mienh muoz taux daaih mbuo mangc gaax Yesu paan nangh nyei nangx, liuz mbuo juangc jienv zoux nyanc fai. Sorng mbuo oix zoux naaic nor, weic zuqc haaix nyungc mbuo zoux oc? Da'yietv, mbuo oix zoux naaic, mbuo mangc gaax biei nyungc jiu-baang nyei mouz deic naaic maaih zuqc haaix nyungc. Sorng mbuo mangc jiu-baang mouz deic, mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo nyei jiu-baang weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo dauh dauh zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo yaac zuqc kuinx mienh daaih sienx Yesu Giduc. Mbuo zuqc lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. O, Mbuo hnangv nor zoux nor mbuo lorz qangx oc, mbuo juangc jienv buoqc zaangc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic weic mbuo paan nangh daaih. Mbuo tengx duqv mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh bun mbuo zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic zuqc hnangv nor oc. Hnangv gorngv mbuo zoux Yesu cuotv seix zipv oc, weic haaix nyungc mbuo zoux oc? Weic zuqc mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh fungx ninh Dorn njiec daaih weic mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc oc? Mbuo weic zoux haaix nyungc dorh mienh lunx mienh daaih maaiz pizza bun ninh mbuo, bun wuom ninh mbuo hopv liuz, bun ninh mbuo nyienz haih nziaaux? Weic zuqc mbuo lorz qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Camv nyei yiem biauv oc, maiv mienh mbuox ninh mbuo gorngv, Yie hnamv meih. Mv gunv jangc fai sieqv oc, taux naaiv daaih bun ninh mbuo duqv haiz gorngv Yesu hnamv meih, Yesu hnamv haic meih, bun ninh Dorn daic weic meih, meih haih maaih caux ninh jiu tong. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mangc oc, se gorngv haaix nyungc baac cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang nor mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, mv deix biei nyungc jiu-baang mouz deic naaiv ndongc haaix maaih nyungc nyei fai? Se gorngv mv maaih nor mbuo mv zoux. Mbuo daaih naaiv fioux jiu-baang nyei dorngx oc, mbuo fioux jiu-baang fai mbuo fioux mbuo daaih ziqv orv. Mbuo zoux haaix nyungc zoux naaiv fioux dorngx ziqv orv? O, weic zuqc jiu-baang oc, maaih yietc nyungc mouz deic mbuo jiu-baang zuqc juangc jienv jiu tong. Juangc jienv jiu tong oc, weic haaix nyungc? Ninh gorngv mbuo daaih caux jienv jiu-baang benx jiu-baang nyei hmuangv doic jiu tong, fellowship. Mv deix zungv yie gorngv naaic kov jiez gorn benx introduction hnangv, jiez gorn nyei waac hnangv. Wuov zuqc hnoi naaiv zoux haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang oc, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaiv hnangv nor. Hnoi-hnoi mbuo taux naaiv daaih mbuo buatc yiem jienv naaiv, yiem kuaaiv zeiv, yiem naaiv jiu-baang nyei mouz deic. Mbuo mangc gu'nguaaic mbuo yaac buatc jienv jiu-baang nyei mouz deic hnangv nor. Mv baac mbuo, yie gorngv taux gorngv jiu-baang naaic haaix nyungc, jiu-baang naaic se hnangv sin, beiv sin, jiu-baang naaic beiv siang-mbuangz, jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc maaih biei nyungc mouz deic, bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo juangc jienv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo juangc jienv jiu tong, bun mbuo juangc jienv ceix Giduc mienh, bun mbuo haih zoux ceix jiu-baang. Hnangv nor mbuo nyei, mbuo hnangv naaiv liepc fai ceix jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo hnangv naaiv haih liepc fai ceix gauh wuonv oc. Mbuo mv zuqc liepc. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Yesu gorngv ninh liepc ninh jiu-baang, naaiv mv zeiz nyei jiu-baang oc. Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang, Yesu Giduc jiu-baang, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo nyei jiu-baang. Yie mv zeiz daic weic mbuo yietc dauh. Yesu Giduc daic weic mbuo, weic naaiv oc, naaiv Yesu Giduc jiu-baang. Ninh gorngv ninh oix liepc nor, mv baac mbuo buatc oc, sai-gorx mbuo gorngv, Yesu Giduc liepc jiu-baang daaih, ninh zoux la'bieiv-gorn. Mbuo ni oc, mbuo hnangv nor juangc jienv ceix. Mbuo hnangv nor juangc jienv ceix. Yie sienx gorngv mbuo jiu-baang haih liepc fai haih juangc jienv ceix kuv jiu-baang se gorngv mbuo maaih biei diuc jauv. Mbuo maaih biei diuc jauv. Da'yietv diuc oc, yie bun mbuo mangc. Da'yietv diuc, se gorngv mbuo nyei jiu-baang haih ceix benx kuv jiu-baang oc, mbuo nyei jiu-baang oix zuqc maaih sienx fim wuonv, sienx fim hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv zinh ndaangc sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh dauh mienh, ih zanc sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh dauh mienh. Mbuo oix zuqc zanc-zanc hlo jienv mingh yiem lingh wuonh nyei jauv, yiem hiuv Tin-Hungh nyei jauv, yiem ei Tin-Hungh nyei jauv. Lomaa Sou 1 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv Baulo gorngv mbuox taux Lomaa Zingh, Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh. Yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh, lungh ndiev mienh yiem Lomaa Zingh, haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx oc. Lomaa Zingh nyei jiu-baang, mienh hiuv duqv taux ninh mbuo jiu-baang. Mienh mv zeiz gorngv meih mbuo nyei jiu-baang maaih dorngx longx haic. Ninh mbuo mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang maaih mienh camv haic zueiz jienv wuov. Ninh mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang maaih zinh nyaanh camv haic zengc jienv wuov. Ninh mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang maaih ziex nyungc jaa-muotc jaa-sic. Ninh mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang maaih mienh camv. Mv baac ninh gorngv meih mbuo jiu-baang, yie haiz mienh gorngv meih mbuo sienx duqv longx Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang haih benx kuv jiu-baang oc, haih benx wangc siangx jiu-baang, haih hlo nyei jiu-baang oc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz sienx mienh, mv zeiz sienx dorh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh. Mv norm jiu-baang naaiv, mienh haiz taux ninh mbuo, haiz taux ninh mbuo sienx fim. Gorngv ninh mbuo naaic ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh sienx fim mv joux waac hnangv nor. Sienx fim mienh gorngv taux naaic hnangv nor. Sienx fim naaic maaih ziex nyungc nyei jauv oc. Norm baav jiu-baang naaic mbuo haiz taux ninh mbuo jiu-baang, mbuo gorngv norm jiu-baang naaic sueih bieqc mienh zoux haaix nyungc sueih bieqc mienh zoux. Norm baav jiu-baang ninh gorngv, norm jiu-baang naaiv haaix dauh zoux haaix nyungc duqv nyei. Maaih norm jiu-baang gorngv haaix dauh baac oix zunh haaix nyungc sueih bieqc ninh mbuo zoux. Maaih norm jiu-baang gorngv, o, norm jiu-baang naaiv zanc-zanc zoux naaiv zoux wuov zoux wuov. Mbuo nyei jiu-baang mbuo oix hiuv duqv hnangv nor. Ging-Sou gorngv mv norm jiu-baang yiem Lomaa jiu-baang naaic, ninh mbuo hiuv duqv oc, yie haiz mienh gorngv meih mbuo sienx duqv longx haic. Mbuo nyei jiu-baang oc, mv gunv maaih biaa dauh, 50 dauh, 100 dauh, mienh gorngv, o, mbuo jiu-baang naaic yie haiz gorngv mbuo sienx duqv longx haic. Yie hiuv duqv mbuo jiu-baang nyei mienh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Maaih ziex dauh mbuo jiu-baang mienh buangh zuqc naanc zingh nyei jauv kouv nyei. Mv baac yie haiz gorngv mbuo jiu-baang gengh sienx wuonv Tin-Hungh. Meih mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh bun mbuo corc gauh mingh fatv Tin-Hungh. Zoux bun yie a'hneiv oc, zoux bun Tin-Hungh buangv hnyouv. O, wangc siangx jiu-baang. O, mbuo buangh dien naanc zingh hnangv, buangh dien sic hnangv, dongz zuqc ndaanc dongz mbuo hnangv, mbuo zungv namx hnyouv nzengc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh aqv. Yie mv oix zoux nyungc jiu-baang. Mv gunv maaih mienh zoqc, maaih mienh camv oc, yie oix mbuo nyei jiu-baang mienh gorngv taux, gorngv mbuo gengh sienx wuonv Tin-Hungh nyei, mbuo maengc mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh. Sienx wuonv Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor? Sienx wuonv Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic ninh mbuo maaih sienx fim nyei Tin-Hungh, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Naaiv naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv, ninh mbuo mv bungx hnyouv gorngv, O, yie mbuo jiu-baang haih zoux naaiv, yie mbuo jiu-baang haih zoux wuov, mv zeiz. Ninh mbuo jiu-baang sienx dingc gorngv Tin-Hungh haih zoux. Tin-Hungh haih zoux naaiv, Tin-Hungh haih zoux wuov. Se gorngv yie mbuo gamh nziex Tin-Hungh, yie mbuo taaih Tin-Hungh, dauh dauh mienh yie mbuo jiu-baang gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nor, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux naaiv mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo jiu-baang. Ninh mbuo bungx hnyouv oc, ninh mbuo mv zeiz bungx hnyouv gorngv yie mbuo haih zoux nyei sic. Mv baac ninh mbuo bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh haih zoux nyei sic. Ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux. Yie bun mbuo mangc Ging-Sou nor njaaux taux sienx fim jauv. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh oix ceix zingh nyeic bun longc hnyouv daaih lorz ninh wuov deix mienh. Yie daaih lorz Tin-Hungh, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yie lorqc, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix yie mbuo zoux naaiv lorqc, mv baac yie mv hiuv duqv gengh fai mv gengh. Mbuo gengh sienx dingc naaic oc, Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo bungx hnyouv ninh. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh gengh zuqc sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh, mv zeiz gorngv gengh mv duqv maaih, maiv daic mingh naaic mv duqv gengh mingh. Mbuo gengh zuqc sienx gorngv maaih Tin-Hungh oc. Sienx fim mv bungx mbienv. Mv daan hnangv, mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh za'gengh oix ceix zingh nyeic bun longc hnyouv daaih lorz ninh wuov deix. Yie buatc camv nyei oc, maengc longx nyei maengc. Yie zaah mangc longx nyei maengc naaic, dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh mbuo buangh zuqc ziex nyungc oc, mv baac mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei maaih buonc caux Tin-Hungh zuqc diev kouv. Mbuo duqv sienx oc, duqv ninh njoux en yaac maaih buonc zuqc caux ninh diev kouv. Mv baac buangh kouv nyei maengc oc, weic ziex nyungc, weic zuqc mbuo zoux hoic mbuo nyei ziex nyungc maengc, dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc gengh kouv nyei maengc. Mv daan hnangv, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc hnangv gorngv hnangv, yiem Yaagorpc Sou 2 zaang 5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc butv sienx fim nyei zoih. Da'yietv, mbuo mangc oc, ninh gorngv taux naaiv, Yaagorpc Sou 2 zaang 5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc butv sienx fim nyei zoih. Mbuo oix butv zoih ziex nyungc oc. A'jang gorngv mbuox mbuo ni oc, zien njien-youh nyei maengc, zien orn-lorqc nyei maengc, dongh gan Tin-Hungh nyei maengc. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo butv zoih oc. Maaih ziex dauh butv ziex nyungc zoih. Ging-Sou njaaux mbuo oc, zien orn-lorqc nyei maengc, butv sienx fim nyei zoih oc. Mbuo mienh faan daaih yaauc nyei, mbuo butv ziex nyungc zoih. Mv baac mbuo horpc zuqc butv dongh sienx fim nyei zoih. Maaih leiz gorngv mbuo nyei sienx fim oix zuqc hlo faaux, henv faaux, bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei yiem naaiv mbuo nyei maengc 2700 hnyangx nor, Tin-Hungh ndongc naaiv goux mbuo 2700 hnyangx, mbuo yaac bungx hnyouv ninh, gauh bungx hnyouv ninh. Yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei sienx fim. Tin-Hungh hiuv duqv naaic nyei oc. So mbuo mv zuqc gorngv yie sienx fim longx, yie sienx fim mau. Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo mienh oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. So mbuo daaih lorz Tin-Hungh oc, mbuo gengh zuqc maaih sienx fim. Mv daan hnangv, mbuo gengh zuqc butv sienx fim nyei zoih. Mbuo weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei sienx fim. Mbuo liepc mbuo nyei jiu-baang oc, benx henv wangc siangx wuonv, mbuo gengh zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc yie sienx gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh camv faaux. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Yesu gorngv naaic hnangv nor. Yie mv daan gorngv mbuo zuqc maaih sienx fim, fai oix zuqc longc sienx fim liepc wuonv fai ceix wuonv jiu-baang hnangv. Jiu-baang oix zuqc maaih hnamv Tin-Hungh nyei jauv camv faaux. Ging-Sou ninh gorngv hnamv se ceix mienh jiez daaih. Mv daan gorngv ceix mbuo jiu-baang hnangv oc, mv baac ninh gorngv wuonh zaang bun mbuo haih zoux maux, haih ceng-hlo, mv baac laanh hnamv laanh haih ceix mienh jiez faaux. Da'yietv diuh lingc oc, jienv jiex diuh lingc ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, Matv^tai Sou 22 zaang 37 mingh taux 39 ninh gorngv, da'yietv jiex diuh lingc jienv jiex oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei oc, mbuo zuqc hnamv nzengc Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei za'eix naaic, mbuo zuqc hnamv nzengc Tin-Hungh. Da'yietv naaic mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo cingx daaih haih hnamv mienh. Ging-Sou ninh gorngv hnamv maiv a'hneiv waac nyei sic. So mbuo buatc zoux waaic sic mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, yie hnamv meih, yie mv oix meih mingh caaiv ndorpc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo gengh jiez gorn hnamv Tin-Hungh nor, mbuo jiez gorn haih bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix nyungc mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh hnamv haic meih, ninh daaih daic, ninh bun ninh Dorn daaih daic weic meih. Se gorngv meih gengh hiuv duqv ninh en zingh, meih zungv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih mv gorngv diuh nyungc mbuox mienh oc. Maaih ziex nyungc yiem meih maengc naaic nongx gorngv, mv baac meih mv gorngv mbuox ninh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc ninh gorngv, lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv meih mbuo sienx Yesu nyei mienh. Lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux ninh sai-gorx, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo nyei jiu-baang oc, yie hiuv duqv nyei, maaih ziex nyungc yie oix mienh hiuv duqv taux oc. Mv baac mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic, horpc zuqc nor maaih nyungc ninh mbuo gorngv, o, norm jiu-baang naaic ninh mbuo hnamv yie mbuo nyei. Norm jiu-baang naaic ninh mbuo hnamv yie mbuo nyei oc. Ninh mbuo hnamv gorx yie mbuo, ninh mbuo mv oix yie mbuo zoux zuiz nyei jauv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo mv baac mv oix mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Ninh cingx daaih njoux mbuo. Ninh mbuo hnamv haic yie mbuo mv baac ninh mbuo mbuox yie mbuo gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Zoux zuiz nyei maengc naaic kouv nyei maengc. Ninh zanc-zanc gorngv mbuox naaic. Ih hnoi yie hiuv duqv nyei oc, camv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Mv daan gorngv hnangv nor hnangv oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv. Mbuo mv haih zien-zien gengh, you know, like, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, da'yietv yiem mbuo nyei maengc nor, nyungc-nyungc naaic, Janx nyei waac gorngv oc, nyungc-nyungc naaic ninh fapv duqv horpc nyei. Nyungc-nyungc ninh fapv duqv horpc, mbuo nyei maengc longc duqv horpc, ziangh hoc longc duqv horpc, nyungc-nyungc longc duqv horpc, weic zuqc Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv zeiz da'yietv yiem mbuo nyei maengc nor, nyungc-nyungc yiem meih maengc naaic fapv mv horpc aqv. Pien piatv hoic zuqc meih aqv, ziex nyungc aqv. Hnangv nor, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, mv zeiz dongh mbuo oix nyei, mv baac nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo. Zoux da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh camv faaux. You know, mbuo jangx diqv haav, E^fe^so jiu-baang wuov ninh gorngv, meih mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc, hnangv zinh ndaangc meih kouv sienx daaih nor. Yietc nyungc gamh nziex yiem nyei maengc oc. Yie gamh nziex jienv, dongh hnoi yie gox deix fai ni, sienx lauh deix fai ni oc, yie mv jorm hnyouv, mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc yie nor, yie nzauh jienv haih tuix bouc nyei jauv. Haaix dauh horpc zuqc gamh nziex nyei oc? Weic zuqc Ging-Sou naaiv mbuo mangc ziex dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, taux nqa'haav laai ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo tuix bouc. Mv baac mbuo daux gaux zanc-zanc mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv hnyouv, tov Tin-Hungh bun mbuo ging jienv oc. Weic zuqc sienh ninh zanc-zanc lorz qangx daaih ngaatc mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc gengh zuqc faix fim nyei oc. Cangv mbuo mangc gaax mbuo maengc zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh ih zanc mbuo hnangv haaix nor? Mbuo hlo nyei fai? Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv nor, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv haaix nor? Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc longc Singx Lingh nyei zingh nyeic. Singx Lingh bun mbuo maaih ziex dauh mienh zoux ziex nyungc zingh nyeic. Jangx jiez gorn nyei gorngv jiu-baang se beiv taux sin. Jiu-baang beiv taux sin oc, sin maaih ziex nyungc zingh nyeic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 12 yiemc gorngv, hnangv naaic weic zuqc meih mbuo jorm hnyouv oix duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic longc jienv jiex, mbuo oix zuqc lorz dongh gauh haih ceix jiu-baang wuov nyungc zingh nyeic. Baulo gorngv oc, maaih mienh oix maaih ziex nyungc zingh nyeic oc, mv baac nyungc-nyungc jiu-baang, nyungc-nyungc zingh nyeic mbuo maaih naaic haih ceix jiu-baang. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, da'faam nyungc, dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo maaih Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo mv dungx gorngv, o, naaiv yie za'bouc haih daaih fai za'bouc hiuv daaih fai za'bouc hoqc daaih fai, mv zeiz. Tin-Hungh bun mbuo maaih camv nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo maaih camv nyungc zingh nyeic oc. Maaih deix ninh mbuo haih baaux nzung, maaih deix ninh mbuo haih bouh bunh, maaih deix ninh mbuo haih njaaux, maaih deix haih zunh doz, maaih deix haih zouv ga'naaiv, maaih deix haih zoux ziex nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo camv gorqv maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei. Mbuo mangc mbuo nyei sin maah oc. Mbuo laaic duqv nza'baengx jienv jiex fai, buoz jienv jiex fai, mbuo longc nza'baengx zuqc gorngv mbuox mienh nyei oc, mbuo zuqc longc buoz zoux. Mv baac maaih camv gorqv jienv jiex naaiv hnyouv oc. Mbuo mangc nqa'haav nqaang mbuo buatc ninh dongz oc. Mbuo buatc dongh linh fangx linh ninh dongz weic zuqc mbuo maaih mienh zatv. Mbuo buatc mv deix naaiv yie gorngv waac mbui oc, weic zuqc maaih mienh a'ndorm ninh mbuo zorqv daaih an. Dangh mbuo an ziangx mbuo buatc maaih mienh siou jiex mv buatc maaih oc. Mbuo haih goux jienv mbuo ga'naaiv nongc duqv ziex hnyangx weic zuqc maaih mienh aengx siou jiex. Yie gorngv liuz oc, maaih ziex dauh zoux ziex nyungc gong. Mbuo maaih zeiv oc, maaih dauh mienh bun mbuo daaih bieqc gaengh hnangv nor, fai maaih deix mienh mborqv daaih, maaih deix ziex ziex nyungc, maaih ziex nyungc zoux oc. Maaih deix mienh butv baengc hnangv ih hnoi mbuo haiz gorngv oc. Maaih dauh mienh yiem mbuo jiu-baang, yiem jienv ndie-sai biauv oix zuqc paaix oc. Mbuo horpc zuqc nzuonx mingh oc. Mbuo gorngv yie haih zoux haaix nor zoux Tin-Hungh gong oc. Nzuonx mingh mbuo nyanc liuz hnaangx, horpc zuqc dauh dauh maaih ziangh hoc, zorqv ziangh hoc mingh mangc ninh. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc janx paaix ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo mingh taux gorngv, O, yie haiz gorngv meih paaix liuz sin, yie mingh mangc meih, caux meih daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih haih longx siepv deix. Hiuv duqv ih zanc meih mun nyei, mv baac laengz zingh nyei Tin-Hungh bun janx haih lorz duqv buatc daaih. Mbuo horpc zuqc dauh dauh mingh hnangv nor orn oc. Mbuo hiuv duqv nyei mienh, haih mingh nyei mienh, naaic mbuo haih zoux Tin-Hungh gong. Maaih deix mbuo mingh mienh zungv hiuv. Mv baac naaic zoux Tin-Hungh gong nyei, maaih deix mienh mv longx butv baengc fai ni, mbuo mingh mangc ninh mbuo oc. Maaih deix mienh qiemx zuqc haaix nyungc fai ni. Mbuo maaih buonc Tin-Hungh nyei gong zoux dauh dauh oc. Mv zeiz dauh dauh zunh, mv zeiz dauh dauh longc buoz zoux, mv baac dauh dauh maaih nyungc gong zoux. Mbuo mv dungx namx hnyouv gorngv, Wuov, yie zoux nyei gong naaic mienh mv buatc oc. Mbuo mv zuqc zanc-zanc mienh buatc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Maaih deix zoux ziex hnyangx aqv, maaih deix ziex dauh dauh, maaih deix ziex hnyangx tengx daux gaux. Naaiv 7 hnyangx jiex daaih nor, mbuo maaih deix hnoi-hnoi daux gaux weic mbuo zunh doz mienh, bun ninh maaih qaqv haih zunh Tin-Hungh kuv fienx, bun ninh haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh haih jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun ninh aengx gauh haih fingx jiex daaih. Yie zungv hiuv duqv mbuo zoux naaic, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zanc-zanc nor zoux. Weic zuqc mbuo nyei daux gaux hnangv Baulo gorngv nor, bun zunh kuv fienx nyei mienh haih maaih qaqv zoux ninh nyei gong. Mbuo maaih ziex dauh mienh maaih zoux ziex nyungc hnangv sin nor. Naaiv jienv nyei, mbuo maaih zingh nyeic, mbuo gengh zuqc longc zingh nyeic zoux weic Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo jiu-baang oc, maaih ziex nyungc gong, bun mbuo mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mingh taux huox, mingh taux haaix norm dorngx baac buangh zuqc mienh taux Tin-Hungh jauv. Mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaic mbuo yaac daaih zoux Tin-Hungh gong. Mbuo bun jorqv wuom mienh oc, zoux nyungc ga'naaiv bun mienh. Mienh yiem ndie-sai biauv, mbuo zoux lai-hnaangx bun mienh. Naaiv yaac daaih Tin-Hungh nyei gong oc. Weic haaix nyungc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei gong naaic Tin-Hungh nyei gong nyei. Maaih deix gorngv gengh hnangv nor nyei fai? Corc mbuo doqc Ko^lo^si Sou da'3 zaang ninh gorngv nyei oc, nyungc-nyungc mbuo zoux, yiem mbuo mingh zoux gong njang hnoi nyei gong oc, naaic mv baac daaih Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mv zeiz zunh doz, mv baac njang hnoi mbuo zoux naaic, mbuo longc mbuo nyei maengc zunh doz. Mv baac mbuo zoux naaic Tin-Hungh gong. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, meih mbuo zoux nyei naaic, mbuo mv zeiz zoux weic baamh mienh nyei ziouv, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zoux nyei gong, njang hnoi mbuo mingh zoux naaic, mbuo mv duqv zoux weic bun mbuo nyei ziouv m'zing duqv buatc hnangv. Mv baac mbuo zoux weic bun Tin-Hungh, bun mienh buatc gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux. Mbuo zoux weic Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mbuo nyei ziouv naaic se Tin-Hungh. Mbuo nyei zien, mbuo nyei gong-ziouv naaic Tin-Hungh oc, zien naaic dongh wuov dauh Janx, dongh norm huox. Mv baac nyungc-nyungc mbuo maaih zingh nyeic nor, mbuo zoux weic bun mienh haih hiuv duqv taux Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv oc, yie mv hiuv duqv mbuo biauv, mv baac yie mbuo biauv doqc hnoi duqv i ziex hlaax nyieqc, yie gengh zoux gorx, lungh muonz zanc mbeix bueix njormh oc, nqipv jienv m'zing haaix jangx nziouv daaih nyau yie nor. Aamen. Yie mv hiuv duqv zoux gorx haaix jangx janx nyei waac gorngv gamh nziex gorx nziouv nyei. Yie mbuo biauv naaic haaix zanc yie mv faix fim hnangv nor mangc nor, yietc sic buatc nziouv yietc buonc cuotv ndau, yietc sic buatc nziouv yietc buonc cuotv ndau. Fu'jueiv nyanc ga'naaiv ndortv haaix ndau mv hiuv oc, daaih njongc haaix ndau maaih yie. Zien-zien nor se gorngv funx daaih yietc ndongh yietc ndongh ndie, se gorngv mbuo taux yie biauv nor mbuo buatc oc, yie mv duqv maaiz ziex ndongh ndie mv hiuv aqv. Fuqv gorx zoux ga'naaiv daaih nziouv nziouv daaih njiec yie yangh carpet ga'ndiev faaux mv hiuv haaix ndau maaih mv hiuv. Bueix njormh haaix ndau nyopc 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 oc. Zoux gorx hnangv nor, mv baac liuz yietc nyungc wuov hnoi yie mingh taux wuov, yie maaiz nziouv, yie gorngv yie mbuo biauv gengh nziouv buangv nzengc aqv. Yie ga'daaih maaih nziouv-maac. Nyei dorn cingx gorngv mbuox yie, mbuox yie naaic nziouv mingh ndaam, ndaam ga'naaiv daaih bun nziouv-maac nyanc. Mbuox yie daix ninh deix nziouv nor, ninh mv haih ndaam ga'naaiv bun nziouv-maac nyanc nor, yie ganh mv hnamv muonc oc. Liuz yie mingh taux wuov yie naaic ga'janx oc, yie gengh nyei biauv gengh nziouv camv gorx, ga'nyiec ka'lauh naaic yie fuqv ziex nzunc aqv, mv maaih nziouv ga'nyiec, mv baac gu'nyuoz hnangv. Ninh gorngv, Ov, hnangv naaic maaih nziouv-bungh yiem ga'ndiev biauv. Hnangv naaiv nor maaih zuqc maaiz nyungc ndie daaih bun nziouv ndaam nzuonx mingh bun nziouv-maac nyanc. Nyanc liuz nor nziouv-maac mv haih maaih fu'jueiv aqv. Nziouv ndorm mingh bun nziouv-maac nyanc liuz nor nziouv-maac mv haih maaih fu'jueiv liuz nor wuov zanc ninh mbuo daic nzengc aqv. Nor yie gengh maaiz daaih nyungc daaih an jienv, an jienv ndau. Ninh mbuo camv gorx daaih ndaam jienv naaic guanh guanh nyei mingh, yie gengh haiz nyei hnyouv hnamv oc, yie gorngv, yie gengh haiz oix daix gorngv deix nziouv oc, yiem jienv yie mbuo nyei douz nzauc ga'hlen guanh guanh nyei mingh ziex diuh ziex diuh jauv. Mv baac yie gorngv, yie fuqv jienv ndie ga'hlen, yie gorngv, Aav, gengh haiz oix daix gorngv deix nziouv, mv baac sueih binc. Sai yie daix liuz nor ninh mbuo mv duqv ndaam deix ndie nzuonx mingh uix wuov daaih ninh mbuo ziouv oc liuz nor. Mv baac yie buatc oc, dauh dauh ziouv. Yie gorngv naaiv oix bun mbuo mangc, yie oix bun mbuo hoqc nyungc yiem nziouv daaih. Yie zuqc yie gengh ndoqv jienv ga'ndiev faatv yie mangc oc. Yie mv buatc maaih dauh nziouv zueiz jienv ndau gorngv yie mv zoux nyungc. Daaih dauh dauh nziouv, dauh dauh nziouv maaih nziouv nyei gong zoux. Norm-norm nziouv fai maaih nziouv nyei gong zoux. Yietc norm yietc dauh yietc dauh fai yietc norm yietc norm oc. Buatc ninh mbuo maaih ndaam ga'naaiv maaih deix mingh mingh daaih daaih, buatc maaih deix haaix jangx ninh mbuo gorngv waac deix ninh jiu tong gorngv mbuox naaiv mingh bung mingh bung ndaam mingh ndaam fai, buatc ninh mbuo nitv fatv doic oc. Yie mv hiuv duqv nziouv nyei waac mv baac buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, buatc ninh mbuo nitv nitv fatv liuz daaih buatc ninh mbuo daaih taux buatc nyorng faaux nor ga'naaiv mingh buatc ndaam jienv yietc ndunh nor, ndaam jienv mingh. Mv maaih dauh zueiz jienv ndau mv zoux nyungc oc. Mbuo hiuv duqv nziouv-maac zueiz jienv gu'nyuoz zuov jienv mbuo dorh daaih bun yie. Mv baac nziouv dauh dauh zoux ninh gong. Mv maaih dauh gorngv wuov mbuo ganh ndaam duqv lorqc naaic, mv gaux yie ndaam. Maaih gorngv maaih deix ninh mbuo zueiz jienv, maaih deix ninh mbuo mbuox mienh, maaih deix ninh mbuo gorngv mingh lorz. Mbuo hiuv duqv nziouv naaic ninh mbuo fungx ninh mbuo mienh mingh lorz ndaangc meih. Yie mv daaih hnoi hoqc taux nziouv. Maaih deix naaic ninh mbuo fungx nziouv, nziouv naaic ninh mbuo fungx ninh mbuo nyei baeng mingh lorz ndaangc, lorz ga'naaiv oc. Mingh ndau sau lorz duqv buatc ga'naaiv nor, o, aengx nzuonx mingh mbuox waac gorngv mbuo yietc zungv daaih loh, yie lorz duqv daqc. Liuz nzuonx mingh daaih ndaam oc, liuz nzuonx yie dorh deix ga'naaiv bun mbuo ndaam nzuonx. Mbuo hoqc nziouv oc, zoqc zoqc mbuo mangc gaax nziouv, dauh norm-norm nziouv fai dauh dauh nziouv, norm-norm nziouv maaih nziouv nyei gong zoux. Norm-norm nziouv yaac zoux ninh mbuo nyei gong. Mv maaih dauh hnangv naaic, nziouv naaic mv maaih dauh zoux jien zoux hlo gorngv, ninh maa zuqc bueix jienv gu'nyuoz fai bingx jienv ndau fai oc. Mv baac wuov deix naaic dauh dauh ninh mbuo daaih zoux nzengc naaiv, mv zuqc mienh mbuox oc. Yie buatc ninh mbuo zoux cuotv nangx daaih fu'jueiv nangx gorngv taux nziouv oc, mv zuqc longc jien mv baac nziouv ganh zoux gong. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie daaih zuqc mingh ndaam nyei oc, daaih zuqc mingh ndaam, yie daaih mingh ndaam duqv mi'aqv. Mv zuqc gorngv meih nyei faix haic, yie nyei gauh hlo deix. Mv buatc oc, jaa hlo zungv oix zuqc ndaam bieqc kuotv, ninh mbuo daaih ndaam jienv ninh mbuo nyei bieqc. Ninh mbuo daaih zoux ninh mbuo dongh ninh mbuo haih nyei oc. Zoux yiem mbuo jiu-baang mbuo mv baac hnangv nziouv nor, Dauh dauh mbuo haih nyei, mbuo haiz gorngv, o, mienh hnangv nor mbuo mingh mangc, haiz gorngv hnangv nor hnangv jiex gorngv nor mienh mingh hoc mor. Mbuo mv zuqc gorngv mbuo mv maaih gapv zunv daaih hnangv zinh ndaangc nor, houv nyunc fai ziec fai mbuo mv zoux naaic hnangv mienv nyei jauv nor. Weic zuqc mbuo longx nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei oc. Mv baac naaiv mv maaih leiz gorngv hnangv Ging-Sou njaaux nor, mienh mv longx oc, mbuo mingh tengx ninh daux gaux. Ging-Sou gorngv naaic nyei, zoux mbuo mingh daux gaux oc, mingh ninh mbuo biauv, mingh ndie-sai nyei biauv. Naaiv naaic buo nyungc mi'aqv. Da'yietv nyungc oc, mbuo gengh zuqc maaih sienx fim mienh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo gengh zuqc maaih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux. Da'faam nyungc mbuo zuqc longc dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv. Se gorngv mbuo mv longc nor mbuo ndortv jienv njiec oc. Yie hiuv duqv mbuo nyienz piano fai mbuo hoqc haaix nyungc baac, wuov zanc yie lunx nyei ziangh hoc, yie high school nyei ziangh hoc, yie hoqc patv deix nzung oc. Jienh deix nyei patv gorngv mbu'ndoqv peux nzengc oc, mv baac haih guaih zoux dien nyei. Ih zanc naaiv duqv ziex hnyangx oc, mv muoqv jiex oc, nanv fai daaih zatv mbu'ndoqv mun gorx, patv naaic mv oix zoux aqv, lueic mi'aqv. Weic zuqc yie mv longc naaic fuqv oc, yie ndortv naaic fuqv mi'aqv. Da'feix nyungc oc, yie gorngv taux mbuo zuqc zunh kuv fienx. Mbuo zuqc zunh longx kuv fienx oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang da'feix yiemc gorngv, gorngv ganh nyungc waac wuov dauh kungx ceix ganh hnangv, mv baac douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh ceix jiu-baang. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei mienh, Singx Lingh gunv jienv ninh, dorh jienv ninh, douc Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv ninh yiem jiu-baang douc, mv gunv ninh yiem haaix dorngx douc, zoux gong dorngx douc, yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac haih mingh, haih zuangx nyim, haih fuqv wuom, yaac haih maaih ziangh hoc duqv siou, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv siou. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo douc Tin-Hungh waac, mbuo hnangv nor douc. Zunh doz mienh douc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hnangv nor douc. Mbuo zuqc douc duqv horpc, douc duqv zuqc. Mbuo yaac zuqc zanc-zanc douc. Mbuo yaac zuqc jorm hnyouv nyei douc, bungx laangc nyei douc. Mv baac mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei douc. Weic haaix nyungc mbuo maaih deix mbuo douc mv zuqc oc? Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo dorh daaih hnangv ganh gorngv ganh nyungc, naaic ganh nyungc. Maaih deix mbuo yaac mv zanc-zanc douc, mbuo horpc zuqc mbuox mienh aqv, mv baac mbuo mv mbuox. Maaih deix mbuo doic mbuo buatc lauh, mv baac mbuo mv buatc, yietc nzunc da'yietv nzunc mbuo gorngv mbuo mv mbuox, buatc ninh mbuo mbuox Tin-Hungh jauv mv oix. Deix mbuo mv buatc lorqc, mv lauh hnangv mbuo haiz gorngv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Mbuo gengh haiz mv benx yiem gorx. Maaih deix mbuo yaac gengh mv jorm hnyouv taux mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv meih ganh mv jorm hnyouv taux meih sienx nyei jauv, meih mbuox mienh, mienh fai oix sienx oc. Zeiz hnangv, o, yie mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh mv baac mbuo duqv. Yie haiz maaih dauh mienh nor, hnoi ninh gorngv mbuox yie, yie sienx liuz Tin-Hungh hnangv nor hnangv nor. Mbuox mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Yie gorngv yie mv sienx Tin-Hungh mienh, yie fai oix sienx, meih haiz meih hnangv nor gorngv naaic. Mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo nyungc-nyungc oc. Mbuo gorngv taux yie sienx Tin-Hungh, mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc mv baac yie gengh buangv hnyouv nyei. Mbuo zunh nyei oc, njaaux nyei oc. Norm nor leiz-baaix naaic yie mv la'kuqv oc. Yietc norm leiz-baaix naaic mbuo maaih 40 dauh mienh mingh taux 60 dauh mienh. Yietc norm leiz-baaix naaic yie zunh doz 30 buon deix dorngx, nzengc-nzengc naaic 30 buon yie zunh hnangv. Wuov zanc hnoi yie funx dauh yietc norm leiz-baaix naaic yie longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv nyei mienh nyei ziangh hoc gapv daaih nor, yie longc mbuo nyei 30 mingh taux 40 norm ziangh hoc. 30, 20, gorngv yiem liemh wuov Sunday school funx nor, yie longc mbuo nyei ziangh hoc gauh camv. Mv baac yiem naaiv nor funx daaih nor mbuo maaih, yie longc mbuo 20 mingh 30 norm ziangh hoc. Naaic aav lamh oc, yietc hnoi lengh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc nyei, mbuo daaih naaiv zueiz jienv 30 buon oc, bun yie gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Gengh Tin-Hungh oc, mbuo hnangv nor hnamv taux, taux yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie mv zunh taux Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, yietc nyungc yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo haih bungx laangc duqv. Se gorngv haaix dauh baac daaih naaiv zunh doz oc, mbuo haih zunh duqv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo. Yie gorngv yietc nyungc naaic jienv jiex bun mbuo naaic hnangv nor, mbuox Tin-Hungh nyei waac mbuo. Se gorngv yie longc mbuo nyei 40, 30, 40 mong mbuo nyei maengc oc, yie gorngv dongh mbuo oix haiz nyei hnangv. Yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien yie fungc haiz, yie zuqc gorngv mbuox mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei. Weic naaiv oc, mbuo gorngv hnangv haaix nor? Nyei hnoi maaih dauh mienh ninh gorngv, ninh taux jiex Taiv deic-bung oc. Ninh gorngv mbuox yie, yie taux jiex Taiv deic-bung, ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv taux, ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv meih nyei. Yie gorngv naaic gaax, zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo hiuv duqv yie oc? Yie hnangv nor naaic, ninh gorngv, o, ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv meih weic zuqc da'yietv meih lunx oc. Mv baac meih njaaux nyei Ging-Sou naaic ganh nyungc nyei, mv zeiz hnangv mienh nor njaaux. Yie gorngv, o, hnangv nor njaaux. Ninh gorngv, meih njaaux Ging-Sou naaic mv daaih gorngv meih gorngv waac siepv hnangv oc. Mv baac meih gorngv daaih naaic maaih yietv maaih nyeic nyei njiec. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv, o, ok, naaic encouragement nyei oc. Even ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv. Mv baac yie gorngv eix leiz oc, yiem mbuo jiu-baang naaiv, mv gunv mv daaih gorngv yie zunh, haaix dauh daaih tengx zunh oc, mbuo nyei jiu-baang duqv hoqc camv haic. Duqv hoqc camv haic weic zuqc mbuo duqv hoqc camv haic oc, mbuo yaac zuqc ndaam gauh camv. Weic haaix nyungc oc? Mbuo maaih haengh douh yiem ziex norm deic-bung. Mbuo yaac maaih haengh douh yiem jiex jieqv deic-bung, European deic-bung, maaih ziex norm haengh douh dorngx daaih taux naaiv. Mbuo maaih ziex dauh zunh doz mienh, ziex dauh njaaux Ging-Sou mienh daaih tengx mbuo zunh. Mbuo duqv haiz nongx haic. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gauh fatv zuqc maaih sienx fim, mbuo gauh fatv zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo gauh fatv zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic zoux Tin-Hungh gong. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo buangh zuqc dieh dauh mienh nor, yie mv hiuv duqv mbuo buangh mienh mbuo haiz haaix nor. Mv baac yie ganh buangh zuqc mienh nor, yie haiz gorngv, meih mbuo jiu-baang mbuo gengh duqv hoqc nongx gorngv fungc aqv. Camv gorx mv maaih mienh, meih gorngv taux gorngv oc, gorngv taux yie mbuo hoqc Saa^mu^en Sou nor, dieh norm jiu-baang gorngv Saa^mu^en yiem Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo mv gaengh duqv hoqc jiex, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh njaaux taux deix jauv. Mbuo jiu-baang gengh duqv hoqc camv gorx, se gorngv mbuo oix daaih hoqc naaic, mbuo gengh duqv hoqc camv gorx. Mv daan maaih ziex nyungc njaaux hnangv. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo jiu-baang mienh dauh dauh hoqc gamh nziex Tin-Hungh, dauh dauh gan longx Tin-Hungh, dauh dauh longc Singx Lingh tengx ninh mbuo, dongh bun ninh mbuo nyei zingh nyeic zoux Tin-Hungh gong, mbuo haih liepc wuonv jiu-baang, bun jiu-baang haih hiaangx faaux. Cuotv liuz naaic oc, mbuo heuc mienh daaih, heuc mienh daaih sic jauv oc. Yie sienx gorngv Ging-Sou njaaux naaic mengh nyei gorngv taux gorngv hnangv nor haih hiaangx faaux. Ging-Sou jiex yie gorngv taux jiez gorn bun mbuo oc. Naaiv norm jiu-baang hiaangx jienv faaux weic zuqc dauh dauh mienh gamh nziex Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Wuov nzunc ninh mbuo daaih taux naaiv nor ceix mbuo jiu-baang aqv. Se gorngv maaih sic nyei mienh biaux daaih naaiv oc, nor wuov nzunc hnoi mbuo yaac maaih sic aqv. Hnangv nor naaic bun mbuo mangc oc, jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh jiu-baang naaic bun mbuo hnangv nor haih hiaangx faaux. Weic naaiv oc, mbuo bun mbuo mv dungx namx hnyouv. Yesu gorngv ninh liepc ninh jiu-baang. Yesu gorngv, Yie oix ceix yie nyei jiu-baang. Yie bun mbuo mangc camv-youc Ging-Sou nyei gorngv taux Yesu ninh gorngv, nqa'haav mienh sienx Tin-Hungh camv jienv faaux, sai-gorx yaac hiaangx jienv faaux, mienh yaac sienx Yesu camv jienv faaux, Tin-Hungh yaac tipv ninh mbuo jiu-baang oc, bun ninh mbuo camv jienv faaux. Yie laengz zingh nyei, yie nor mbuo mv gunv mbuo maaih ziex dauh oc, mbuo maaih biaa dauh yie yietc zunh fih hnangv, maaih 10 dauh yie yietc zunh fih hnangv, 50 dauh yietc zunh fih hnangv, 100 dauh yie daaih zunh fih hnangv nyei. Zoux nyei namx hnyouv fai mv zeiz jorm hnyouv fai mv zeiz gorngv mbuo maaih 100 dauh yiem naaiv yie zunh ganh nyungc, mbuo maaih biaa dauh yiem naaiv yie daaih njaaux fih hnangv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ninh mv goiv yienc. Yesu gorngv ninh ceix mbuo jiu-baang oc. Naaiv mv zeiz nyei jiu-baang. Meih mbuo dauh dauh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, weic dorh nzung fai ni, weic ziux fangx fai ni, weic zornv deix ga'naaiv jaa-muotc fai ni, weic mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv fai ni, caux kaeqv mienh gorngv waac fai ni, dauh dauh zoux weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang oc, mv zeiz nyei jiu-baang. Mbuo mv haiz jiex gorngv naaic nyei mbuox nyei jiu-baang, yie mv gorngv jiex naaic. Yie gorngv naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Se gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang oc, mbuo gengh zuqc benx sin horpc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo m'nqorngv, Yesu zoux mbuo m'nqorngv. Mbuo gengh zuqc benx siang-mbuangz zoux cing-nzengc nyei, weic zuqc Yesu zoux mbuo siang-laangh. Mv daan hnangv, mbuo gengh zuqc njaaux Tin-Hungh nyei waac. Mingh taux ndaauv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo zuqc gorngv jienv dangv jienv mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mingh taux ndaauv baac, se gorngv mbuo nzang nyei mienh oc, mingh taux ndaauv baac haiz mienh gorngv jaav nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh gorngv jaav nyei jauv, dongh pien Ging-Sou nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo gengh mv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv doqc. Maaih deix dongh ninh mbuo hiuv duqv deix, mv hiuv duqv deix, ninh mbuo gorngv dorngc. Wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo nyei qangx, mbuo nyei gong oc, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo zien leiz. Mienh mv oix mbuo, mv baac mienh buatc mbuo, se gorngv mbuo gorngv duqv horpc, mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih ih jaax hnoi oc, maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo corc sienx hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, ninh mbuo guaengx ninh mbuo sou njiec ga'ndiev nqoi daaih. Ih hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox yie naaiv daaih dongh naaiv mv baac lorqc, dongh naaiv aqv, daix zeix gengh dongh naaiv aqv. Maaih deix mienh oc, zoux naaiv oc, liuz nuqv. Naaiv mbuo gorngv laaic deix baav yie gorngv nor, yie buangh jienv mv norm leiz-baaix nyei ziangh hoc oc, guaengx njiec ndau daaih koi mangc oc, nuqv taux naaiv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo mv zeiz zoux naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac, douh douc Tin-Hungh waac maaih lamh longc. Mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac weic mbuo benx kuv bou, haih zoux horpc, haih zoux horpc, haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei waac. So mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv mbuo buangh zuqc mienh oc, mbuo haiz ninh mbuo gorngv pien nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc zunh kuv fienx. Mv zeiz gorngv zunh doz mienh yiem naaiv zunh hnangv, mv zeiz gorngv yie naaiv zunh hnangv, yie mingh taux ndau baac haiz mienh gorngv pien Tin-Hungh nyei waac, yie zuqc mbuox ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz hnangv nor. Meih mbuo yaac zuqc hnangv nor mbuox ninh mbuo. Haiz mbuo zoux gong nyei doic gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Mbuo gorngv, Ov, naaic mv zeiz lorqc, Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux. Mienh naaic maaih ziex nzangc mienh, mv baac Tin-Hungh waac naaic hnangv nor gorngv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor nor, mienh mv hiuv duqv nyungc zien, mv hiuv duqv nyungc jaav. Mbuo jangx jienv yie bun mbuo mv duqv la'kuqv mbuo nyei jiu-baang. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic biei nyungc jauv hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo daaih naaiv hoqc Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo daaih naaiv baaux nzung weic zuqc mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo yiem biauv hoqc Ging-Sou, mbuo yiem biauv baaux nzung weic zuqc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo tong taux biei nyungc jauv. Mbuo tong taux biei nyungc jauv oc, yiem mbuo jiu-baang naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux mangc gaax, mv deix biei nyungc jauv naaiv zuqc taux nyei fai oc. Mbuo mbuox mienh, mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo kuinx mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv oc, benx jiu-baang nyei hmuangv doic jiu tong. Fai mbuo liepc jiu-baang, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daaih muangx Tin-Hungh waac weic mbuo oix liepc Tin-Hungh nyei mienh, bun Tin-Hungh nyei mienh haih ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv deix naaiv jienv oc, mbuo haih zoux naaiv weic zuqc mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Sienx fim bungx dingc Tin-Hungh. Mv daan naaiv hnangv, mbuo zuqc maaih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, mbuo cingx daaih haih zoux diuh nyungc. Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc oc, yiem mbuo Redding jiu-baang nor, mbuo yiem naaiv mbu'ndongx mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Nor mbuo zuqc, mv daan gorngv mbuo zoux dang zoux nzauv hnangv, zoux dang ziux, zoux nzauv ziux. Mv baac mbuo gengh zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Sorng mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh oc, mv gunv yie zunh, mv gunv mbuo zunh baac mbuo buatc hnangv nor, gorngv nyungc zoux nyungc oc, ninh mv haih sienx Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, maaih dauh mienh gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh aqv, yie hnangv nor hnangv nor. Gorngv daaih ninh buangh nyei jauv oc, mv sienx Tin-Hungh dauh mienh hnangv hnamv gorngv, hnangv naaic meih sienx Tin-Hungh zoux hnyouv aac? Maaih ziex nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buangh zuqc. Baamh gen naanc zingh mbuo dauh dauh buangh zuqc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh liuz oc, maaih Tin-Hungh haih tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex deix jauv, bun mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo hiuv duqv naaiv mbuo yiem caamx baav nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, ih hnoi mbuo daaih haiz kuv fienx oc, mbuo zuqc jaa sienx wuonv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo zuqc jaa mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Hnangv nor mbuo daux gaux hnangv nor, tov Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh mienh, tov Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh mienh oc, haih sienx wuonv Tin-Hungh, haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh liepc ziangx jiu-baang bun mbuo haih juangc jienv ninh zoux ninh gong ceix ninh yiem mbuo Redding jiu-baang naaiv oc. Mv daan naaiv hnangv, bun mbuo laanh haih ceix laanh. Ih nor zuiz-mienh bieqc taux mbuo jiu-baang, mbuo mv zuqc, Janx nyei waac ninh gorngv mbuo zuqc nzorng zuiz, mv baac a'hneiv zuiz-mienh. Zuiz-mienh bieqc taux mbuo jiu-baang nor, ziouc hiuv duqv gorngv, O, yie zoux zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, mv horpc Tin-Hungh, yie zuqc yienc. Mv baac yie zuiz-mienh oix zuqc Tin-Hungh oix zuqc hnamv nyei, mbuo zuqc hnamv nyei. Ninh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux hnangv nor. Weic naaiv yie mv gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Yietc nyungc naaic yie biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv fai nyei hnamv bun taux mbuo nor, yie mv gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mv baac yie gorngv dongh mbuo qiemx zuqc haiz nyei, dongh Tin-Hungh nyei waac. Yie hiuv duqv nyei, mbuo maaih zoux domh mienh mbuo hiuv nyei, mbuo fu'jueiv oix nyanc nyei dorngh mbuo mv bun oc, mv baac ninh mv longx daaih ninh qiemx zuqc nyei ndie mbuo zuqc bun. Yie mv zeiz bun dorngh dongh mbuo oix nyanc nyei. Hnoi-hnoi mbuo taux naaiv daaih mbuo haiz kuv gorx, mbiec dorngh haiz gaam gorx, m'dauh zunh doz mienh naaic gorngv waac daaih gengh sai haiz nongx gorx, nzunc nzunc mingh taux naaic gorngv daaih haiz gaam gorx, bun yie haiz zuqc gorx nyei hnyouv nongx gorx, nzuonx mingh haiz a'hneiv gorx, mv baac nyei maengc corc zoux jienv zuiz mingh. M'dauh zunh doz mienh mv zeiz hnangv nor. M'dauh zunh doz mienh oix gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc jiex daaih nor, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv ninh hnamv mbuo nyei, mv baac oix mbuo guangc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo zoux jienv gan longx Tin-Hungh nyei, m'dauh zunh doz mienh oix orn mbuo hnyouv gorngv gunv zoux jienv mingh, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv haic mbuo zoux nyei zuiz, a'hneiv haic mbuo zoux nyei kuv sic, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux kuv sic nyei jauv. Sorng mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc fai ni, mbuo maaih haaix nyungc kuonx naanc fai ni, yie oix bun mbuo haiz m'dauh zunh doz mienh zunh gorngv, O, Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux orn mienh nyei hnyouv. Mbuo maaih baengc yiem mbuo maengc fai ni oc, m'dauh zunh doz mienh oix mbuox mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei ndie-sai nyei ndie-sai. Mv baac ninh mv zeiz oix gorngv dongh mbuo haiz nyei, oix nyei. Nzunc nzunc gorngv taux gorngv hnamv, hnamv, hnamv. Mv gorngv taux zoux zuiz nyei jauv. Hnamv oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv hnamv maiv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv weic naaiv bun mbuo oc, balance ministry, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang oix zuqc maaih naaiv. Haih hiaangx oc, mbuo zuqc gengh jiez gorn zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh oc. Mbuo jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh oc. Mienh haiz mienh buatc mienh gorngv, norm jiu-baang mienh naaiv ninh mbuo gengh gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo gengh zoux cing-nzengc, ninh mbuo gengh muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh gorngv hnangv nor nor yie oix sienx aqv. Weic zuqc naaiv maaih camv norm jiu-baang yie mv hiuv duqv mingh haaix ndau, mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo norm jiu-baang sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, yie gengh oix mingh naaic. Wuov nzunc ninh mbuo buangv hnyouv buangv ei daaih, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Yie oix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv oc, mbuo nyei jiu-baang yietc nyungc mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic oc, mbuo bieqc hnyouv taux biei nyungc jauv hnangv. Mbuo zoux weic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc. Mv maaih yietc nyungc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih puix duqv mbuo buoqc zaangc. Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh njoux mbuo, ninh njoux mbuo bun mbuo hiuv duqv taux kuv fienx, ninh oix mbuo mbuox mienh taux kuv fienx. Mv daan hnangv, ninh oix mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac juangc jienv jiu tong. Weic naaiv naaiv mbuo maaih nyanc nyei ga'naaiv, yie naaic, yie gorngv taux mbuox mbuo zoux ga'naaiv nyanc, yie lueic jiex dauh, yie mv haih zoux oc. Weic naaiv yie haaix zanc gorngv pizza hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaic oc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc juangc jienv jiu tong. Maaih deix mienh gorngv wuov sienx Tin-Hungh mienh zanc-zanc nyanc, maaih deix ba'laqc nyanc camv gauh camv jiex ndaangc maaih lorqc. Mv baac yiem Singx-Ging-Sou ziangh hoc mbuo doqc gong-zoh maah, ninh mbuo haaix zanc maaih qangx, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv jiu tong, juangc jienv daux gaux, juangc jienv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Zanc-zanc hnangv nor. So mbuo maaih ziangh hoc mv baac hnangv nor, zorqv mbuo juangc jienv jiu tong naaic nzunc baav mbuo gauh haih gorngv waac benx. Mbuo yaac haih juangc jienv laanh ceix laanh oc. Laanh ceix laanh gorngv, O, meih buangh zuqc naaiv. Yiem naaiv naaiv maaih ziex dauh mienh mbuo buangh zuqc, mv baac mbuo mv haih gorngv, mv baac mbuo lengc jeiv mbuo haih gorngv, O, meih hnangv nor hnangv nor. Laanh haih orn laanh hnyouv, laanh haih kuinx laanh, laanh haih goux laanh. Zorqv mbuo haih jiez gorn hnangv nor nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh haih tipv bieqc mbuo nyei jiu-baang. Ih zanc corc maaih mienh camv ganh gengh sienx oc. Mbuo maaih qangx mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo duqv juangc nyim, mbuo duqv fuqv wuom liuz maaih camv nyei oc. Mbuo daux gaux jienv tov Tin-Hungh bun mienh haih sienx, daaih sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh se ganh nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc mv hnangv. Yie hiuv nyei. Wuov zanc yie hiuv duqv mbuo Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuox mbuo maah, mv gunv yie zunh ndongc haaix, mv gunv mbuo mbuox ndongc haaix baac, se gorngv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo cien-ceqv doic, mbuo zoux gong nyei doic, buatc mbuo nyei maengc ganh nyungc gorngv, O, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, janx ziouv zoux gong, ninh mangc yie nor yie zoux, mv mangc nor hiuv duqv ninh taux fatv yie mv zoux. Ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih, o, mangc mv mangc baac yie daaih jangx mv jangx zoux weic zuqc yie zoux weic Yesu. Mienh gorngv, Wuov dauh lov sienx Tin-Hungh daaih gengh ganh nyungc ga'naaiv, gengh buatc ninh zoux gong jienh nzengc. Zinh ndaangc yie zoux nyungc zuiz yiem yie nyei maengc nyei mienh. Mv baac ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih oc, yie mv zoux aqv. Mienh lauh deix mv buatc, o, lauh deix mv buatc meih yiem ndiev niaa. Yie mv zoux naaic loh, yie guangc mi'aqv. O, sienx Tin-Hungh hnangv nor. O, lauh deix mv buatc meih hnangv nor niaa. Naaic oc, gorngv daaih naaic Janx nyei waac gorngv, naaic dongh meih nyei maengc weic zuqc goiv yienc nyei maengc, gan longx Tin-Hungh nyei maengc oc, gorngv gauh mbui jiex meih haih zunh nyei doz, yie haih zunh nyei doz, dauh dauh mienh haih zunh nyei doz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mv zeiz gorngv norm jiu-baang ninh mbuo zunh doz kuh muangx haic, mienh se daaih sienx Tin-Hungh tipv bieqc. Se gorngv zunh doz mienh gan longx, ninh gorngv dauh dauh yaac gamh nziex Tin-Hungh. Dauh dauh, mbuo zuqc dauh dauh. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Biouv naaic yie mv hiuv duqv gorngv yietc zungv biouv nzengc yietc norm ndaan. Nyei hnoi yie laengz zingh nyei oc. Mv haih mingh gaeqv biouv, mv baac goiv nziex mbuo gaeqv duqv camv gorx. Yie nyanc gorx ga'sie mv hiuv duqv mbu'ziex. Mv baac maaih ndaan an jienv ga'nyiec nyanc mv hingh aqv oc. Liuz yie mv jangx mangc lauh deix oc, yie buatc maaih norm huv mingh. Huv dien hnangv hingh lorqc, da'hnoi yie zorqv nyanc hingh aqv. Yietc hnoi jiex hnoi jiex mingh mv jangx oc. Dangh mangc oc, buatc huv norm, aengx huv nitv jienv i buo biei norm, mv daaih biei biaa hnangv yiem ninh ga'hlen deix dorngx. Maaih deix mv huv nzengc lorqc, mv baac yietc norm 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 huv nzengc mi'aqv. Biouv huv mv zorqv guangc oc, wuov deix huv jienv mingh. Dauh dauh yaac gamh nziex Tin-Hungh. Mv dauh baav maaih 50 dauh mienh gamh nziex Tin-Hungh oc, mv baac maaih dauh zanc-zanc gamh nziex Tin-Hungh. Dauh dauh gan longx Tin-Hungh oc, dauh dauh gan longx Tin-Hungh, mv baac maaih dauh mv gan longx Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv mienh dorh haaix dauh daaih zoux nyungc-nyungc zeiv, mbuo hiuv duqv nyei oc. So mbuo mouz dauh mienh naaiv mbuo nyei gong aqv, mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic, da'yietv nyungc gong yiem meih maengc meih haih zoux naaic, meih gan longx Tin-Hungh, sienx fim, sienx wuonv Tin-Hungh. Meih oix zuqc hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, meih oix zuqc longc deix Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic meih zoux. Liuz meih oix zuqc aengx mv daan hnangv, gengh oix zuqc mingh zunh kuv fienx mbuox mienh. Meih nyei maengc, meih nyei ziangh hoc. Wuov nzunc hnoi se gorngv meih hnangv nor oc, yie sienx gorngv Tin-Hungh gorngv m'norm jiu-baang ninh mbuo mbenc ziangx aqv. Yie mangc norm nangx nor ninh gorngv, maaih i dauh mienh ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Dingh mbuo daaih naaiv deix mbuo haiz nyei oc. Mbuo daaih naaiv mbuo mangc nor ninh gorngv, maaih deix mbuo buatc caux janx ninh gorngv, maaih i dauh mienh ninh mbuo zoux ndeic mienh, zoux lingh nyei mienh, ninh gorngv zoux lingh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo i dauh daux gaux tov Tin-Hungh oc. Se gorngv meih daux gaux liuz, meih dauh tov daux gaux liuz mv baac mv mingh mbenc lingh, mv mingh laih lingh. Tov Tin-Hungh bun mbiungc, bun mbiungc liemh nyei ga'naaiv oc, mv baac mv mingh laih ndeic, mv mingh zoux ndeic mbenc ziangx zorqv duih mbiungc nor hnangv naaiv siauv. Mbuo zuqc mbenc ndeic. Tin-Hungh bun mbiungc liemh, mbuo zuqc mbenc ndeic oc. Mbenc ziangx ndeic zorqv duih mbiungc nor mbuo duqv, mbuo daux gaux ndongc haaix baac bun mienh sienx, bun mienh sienx oc. Mv baac mbuo mv mbenc mbuo nyei ndeic, mbiungc njiec daaih oc, mbuo nyei gaeng-zuangx mv duqv njiec ndau, mv haih hlo. Mbuo mingh zuqc mingh zaqv liangx, mbuo zuqc biuv liangx, mbuo zuqc mingh buov daaih gorngv buov hnangv, mbuo zuqc mingh guaih, mbuo zuqc hngaqv ziex nyungc. Mbenc ziangx mbiungc daaih, mbuo zuqc haih zuangx mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo zuqc haih duqv siou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, dauh dauh maaih gong nyei. Weic naaiv yie gorngv taux oc, mbuo haih liepc haih ceix jiu-baang oc, weic zuqc mbuo zuqc dauh dauh zoux mbuo nyei buonc, dauh dauh goux ganh, dauh dauh laanh tengx laanh goux laanh oc. Naaiv jienv nyei yiem jiu-baang. Hnangv yie gorngv nor, yie a'hneiv nyei oc, yie sienx gorngv, se gorngv mbuo jorm hnyouv mbuo duqv haiz nyei oc, mbuo nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor bun mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en. Yie mbuo mouz dauh mienh benx yietc norm sin, sin maaih nyungc gong-zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun yie duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, duqv douc Ziouv nyei kuv fienx. Zaangc Diex, bun yie mv duqv pienx Ziouv nyei waac, yaac mv duqv pien Ziouv nyei waac, zunh Ziouv nyei waac dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh duqv haiz nyei. Mv zeiz gorngv yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix muangx nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Mv daan hnangv, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo maengc ninh mbuo qiemx zuqc ziex nyungc, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv zorc, qiemx zuqc Ziouv qaqv dorh. Maaih ziex dauh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc taux Ziouv nyei waac, bieqc hnyouv taux dorngc gorngv ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo laaic ninh mbuo mv nongc jienv yiem norm jiu-baang. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz dauh mienh maaih yie mbuo nyei gong jienv. Yie mbuo mv zeiz dauh dauh haih dorh nzung, mv zeiz dauh dauh haih zunh doz, mv zeiz dauh dauh haih zouv lai-hnaangx, mv zeiz dauh dauh haih zorqv jaa-muotc daaih an zunv. Mv baac yie mbuo dauh dauh haih goux longx yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dauh dauh haih gan longx Tin-Hungh, dauh dauh haih zoux cing-nzengc, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, weic bun mienh haih taaih Ziouv, weic bun yie mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv duqv goiv yienc yie mbuo nyei maengc daaih. Yie mbuo hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, meih gorngv haaix dauh caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Ziouv yaac gorngv haaix dauh sienx Ziouv nyei mienh, caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh, mv zoux zuiz, mv zeiz zoux jienv Ziouv zuiz mingh. Yie mbuo maaih ziex nzunc, Zaangc Diex, yie mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv, weic zuqc lungh ndiev mienh haaix dauh zoux nyei, yie mbuo zuotc naaic, mv baac yie mbuo mv zuotc Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Se gorngv horpc Ziouv nyei za'eix nyei jiu-baang, tov Ziouv ceix fuqv bun norm jiu-baang, bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, bun dauh dauh mienh haih jorm hnyouv buoqc zaangc Ziouv, bun dauh dauh mienh haih jorm hnyouv sienx wuonv Ziouv nyei waac, bun dauh dauh mienh haih jorm hnyouv gauh maaih sienx fim yiem Ziouv, bun dauh dauh mienh haih fingv jiez daaih, haih longc dongh ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic. Mv gunv haih mingh ndie-sai tengx mienh daux gaux fai ni, mv gunv haih zoux lai-hnaangx dorh mingh bun mienh butv baengc mienh fai ni, mv gunv haih mingh orn mienh hnyouv fai ni, mv gunv haih maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv fai ni, mv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei, Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic gengh jienv haic. Weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo gorngv, yietc zaanv wuom weic Ziouv, Ziouv zungv mv la'kuqv en zingh. Nyungc-nyungc yie mbuo zuangx nyei, yie mbuo duqv siou, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih fingv jiez daaih zieqv duqv gorngv yie mbuo dauh dauh mienh mv daan gorngv zuqc gan longx Ziouv, oix zuqc gamh nziex Ziouv hnangv, mv baac yie mbuo dauh dauh mienh yaac zuqc mbuox taux ganh dauh mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, maaih daamv, weic yie mbuo nzauh taux ninh mbuo, weic zuqc yie mbuo gengh zien hnamv taux ninh mbuo. Yie mbuo mv oix ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Wuov nzunc hnoi nor, mv gunv ninh mbuo mv oix yie mbuo, mv baac yie mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh paaiv yie mbuo daaih zoux nyei gong naaic se hnangv nor. Zaangc Diex, yiem ih hnoi mingh, bun yie mbuo buangh zuqc yie mbuo nyei muoz-doic, yie mbuo haih nziaauc doic, zoux gong doic, laangz zong doic, gorngv buang waac nyei waac, gorngv buangh doic nyei waac yaac fih hnangv nyei, gorngv taux zoux gong nyei sic yaac fih hnangv nyei. Mv baac gauh jienv jiex, Zaangc Diex, oix zuqc gorngv taux bun mbuox ninh mbuo taux maaih lamh hnamv, yietc liuz maaih lamh hnamv nyei waac, gorngv ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh ziex dauh jiu-baang mienh maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei. Mv maaih dauh hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mouz dauh mienh. Zaangc Diex, hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei, Ziouv ganh oix winh bun ninh mbuo. Yie laengz zingh Ziouv nyei en bun qangx yie maaih qangx hnangv nor zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yaac fih hnangv nyei maaih ziex dauh jiu-baang mienh daux gaux weic jienv, orn jienv, dorh ziex nyungc daaih kuinx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh tong taux ninh mbuo nyei maengc aengx bun taux yie mbuo. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.